So i-youth yala ekhaya bangicelile, I think 2 weeks ago we had a meeting with the leadership yayo le youth. We went through certain things, sazama kucatulula quite a number of things, sitokwati kususa mhlawumbe letinye tetintfo letenta ukuthi kube lukhuni kokuthi le youth ikhonte ngendlela efuna kukhonta ngayo. Sazama lokho ukuthi sibukete letinye tintfo letingaba lusito ekuthaneni i-youth yethu igcine ikhona kumove fast and forward in the things of God. And so we agreed, savumelana ngokuthi kufuna kube khona into lesiguidako ekudileni nalama issues. Kufuna kube khona lesivumelana ngako kucala. Angithi bantfu nabatawuhamba bathathe luhambo, kuba khona labavumelana ngako kucala. Angithi anisuki nje ningene emotweni nithi seniyahamba, niyaphi? Kuba khona tintfo enihlala phansi and agree on concerning lolu hambo. Angithi first of all you agree ukuthi nitawuhamba nini, ngaliphi ilanga, nihamba ngasiphi isikhathi, niyaphi, nitawuma kangaki la endleleni, nitawuma kuphi futhi. Angithi angithi siyavumelana, bazalwane? That is part of planning for the journey. Awusuki nje ungena emotweni uhambe. And uma nihamba, sometimes kuye kwenteke kube khona lona lowadiko lela kuyiwa khona, noma lone idea yokuthi lela kuyiwa khona ngikuphi, otherwise hey, nitaba senkingeni nini. Are we together? So there are certain things lefanele sivumelane ngato kuze kuthi lolu hambo lube ngilolu meaningful. Angithi kube luhambo lolu meaningful, kube luhambo lolu enjoyable, kube luhambo lolutaba ne experience le positive for you. Angithi bazalwane? So we sat down with the youth and we said, okay, maybe there have been problems. We are not going to go into those problems, but we rather look at what those problems have taught us. Leto tinkinga tisifundise ini? What did we learn from those problems? Angeke kusite kuhlala spend the whole day talking about the problems that we had. Kutasita ngani? Uthi Bishop T.D. Jakes, "Tomorrow belongs to God." In other words, whatever the enemy tried to do itolo to frustrate you, yesterday is gone, but tomorrow stands before you and it belongs to God. You might as well go to God and ask ukuze kusasa kutakwendekani. Spend your time asking God about tomorrow and forget about what happened yesterday. The only way you address what happened yesterday is through acknowledgement and forgiveness. End of story. Seva mos, bazalwane? I'm telling you, try to address yesterday by solo create tintfo letinsha lofuna ukuthi ekugcineni kwako konke ugcine sowuthi wenta i decision yokuthi ngoba itolo ngente ukuthi kusasa mina indawo enta ukuthi. No, tomorrow belongs to God. Are we together, bazalwane? Utawusilomunye, but our yesterdays are weighing so heavily upon us. Kuningi kakhulu lokwenteka itolo, lokwenteka ekuthanti, lokwenteka nini nini, and those things are weighing upon us. Tiyasesinza, yes, tiyasesinza, because we have not learned how to let go of yesterday. That is why sesindwa kangaka. We have not learned to say, "No, yesterday, I'm done with you. Tomorrow is in front of me, and what matters is where I am and where I'm going." Are we together, bazalwane? So ke sikhulumile lendzaba and we agreed ukuthi we are going to identify five things letitasisita as young people to move forward. Letitasisita in our relationships, five things. Letasisita in our relationships, letasisita ekukholweni kwethu, letasisita ekukhuleni kwethu in the things of God and move forward. I've never seen imoto mine leya embili. Kube kufakwe reverse. Nake nayibona? Ikhona imoto lehamba kanjalo. You say you are moving forward, but ufake reverse wena. Are we together? Okay. Asesibuketeni ke these five things that the youth leadership have identified as guiding principles or values for their ministry. Number one, first and foremost, they've identified ukuthi love is critical. Coka kakhulu uthando. And without love, there can never be anything leyentiwa abantu noma ngumuntu iphumelele. Are we together? Niyayiva yini, bazalwane, lenzaba? Luthando, sinema interpretations laka different ngeluthando. Totally different, angithi? But uma sikhuluma ngalo luthando losiniketwe lona lokubhalwe ngalo la in the Bible, we must have one interpretation yalolo thando lolo. Now, love leads to salvation. Luthando luholela ekuthaneni kuzuzeke umuntu. Impilo yemuntu. Niyakwati lokho? Benikwati lokho? Did you know that? It was love that left its throne in heaven and reached down into the earth where there was darkness and sorrow and pain and death. Lwehla luthando, lwehlela phansi emhlabeni ngoba kwakufanele ukuthi kuzuzeke bani? Umuntu. It is the love that left the glorious light, the light of righteousness, the presence of angels singing around the throne. Lwehla luthando, lwashiya leyo nkazimulo lehlela phasi. And love found a place on a very ugly cross. Are we together? Lwahlala esiphambanweni lesigawulwe ngumuntu ngelizembe. Luthando. Why? Because love leads to salvation. Sengikushito lokho. Think about yourself. Ticabange wena. Ngokuthi nangabe uNkulunkulu wakwenda kanje, uyathi ukuthi kude ngisho sinye isizathu lebesikhona sokuthi Jesu ehlele emhlabeni. Nothing. We did not deserve a thing. We did not deserve to be saved. We did not deserve love. We did not deserve eternal life. But love reached down. Salithola, sawuthola umusa. Nothing qualified us for the glory of God. Kwakumnyama, hopeless and dead. Think about yourself. If God did this for you, wangagcini futhi lapho. Wasinaka kusinzisa. He then chose kokuthi inkazimulo yakhe angeke ichubeke ihlale ezulwini kuphela, kodwa itawuhlala nangekhathi kuwe. A portion of God's love lives in you, resides in you. Why do you think that is the case? Ngoba phela sokusinzisile, angithi Jesu? Wendlula kubo bonke ebuhlungu lendlula kubo, lihlazo lakendlula kuwe, bonke ebuhlungu kude labangazange bamenda kona Jesu. Washaya, wakhafunela, bamdonsa tinwele, bamfaka emanyeve enhloko, bamkhahlela, bamthwesa siphambano, bamdzabula wonke umtimba, bamethuka, bamenda konke. Because of you, because of me. Akagcinanga leni lapho. Why did God then decide ukuthi having done that, I am still going to make room for myself kumuntu? Inkazimulo yami ngifuna ichubeke ihlale kumuntu. Futhi angeke ngigcine lapho, ngilaphinze ngibanikete futhi emandla onke elizulu through the Holy Spirit. Hlala kuwe. Why do you think the love and the light and the power of God resides in you? Kuhlalelani kithi? Sengiphumule kancane. Why? Because the work that God started must continue through us. Love must continue to reach the dark places of this world, even today. Kunebantu labahamba emnyameni, lebahamba ekufeni. Are we together? And in the same manner that the love of God came for you, loluthando laNkulunkulu olungekhathi kuwe, the power and the glory of God in you must continue to be manifested for the salvation of others. Kufuna uchubeke lo msebenzi waloluthando laNkulunkulu through us. Kuyinkinga ke uma ngabe singalu understand uthando laNkulunkulu, sithi noma sesisinzisiwe bese thine siyehluleka kulendlulisela embili loluthando. It becomes a problem, big problem. Usinzisiwe, but more people need to be saved through you. The love of God that is in you must continue to reach out. That is how people will see ukuthi we are disciples of the Lord Jesus Christ. Are we together, bazalwane? You will begin to understand why uNkulunkulu asibeke la sibeke khona. Sithi sisinzisiwe, sibe mbuso welizulu, kodwa sibe sichubeka sicashwe bantfu labangakasinziswa, labangakholwa, basiphathe futhi. Basiphathe. Are we together? Basibhekisele nale nale nale. If you don't understand why you are there, then you are going to have a problem. Are we together? We must stay there with understanding that Nkosi, uyathi lana noma bangangigcilata kwani, noma bangangenta ini, noma bangangikhulumisa kanjani, noma bangangibhekisaphi, la ngekhathi kimi kufihlwe luthando lekufanele ukuthi li reach out to the very same people, bagcine bakubona kukhanya, bangene embusweni welizulu. Indzaba yokuthi wena funa sibashe babulawe, ayikho, ayikho. Hayi, uyikhecele nishaya libhali labuya, ayikho. Are you hearing me today? It doesn't matter ukuthi umuntu angakwendani, angakhulumisa ini. At the end of the day, wena sosenkingeni, wena nami, because in us has been deposited the love of God, the love that must reach out and save someone. Siyeva masibazalwane? Are we together? We will begin to understand these things. You will even know ukuthi la emsebentini kunabo bani labangenta ini, nangekho bathini ngami, nangekho bendani ngami. Labanye, they want to get me fired. Labanye, they want me dead. Labanye bafuna kungenta na. You know these things, you know these things, but akumele ukuthi kube tintfo letikukhubako noma letikwenteka ukuthi wena usale ukhohlwa ukuthi ungubani. What has God done in your life? You are there because the love of God in you must reach out and bring them into the kingdom of God. Are we together? Umuntu longekho kulolu thando lokulo wena will not understand lento longiyo wena. Kubo uhlala uyinkinga nje, kwaba nenkinga nje bakhomba wena, nginawo. Kwaba nenkinga bakhomba wena, nginawo, ngunawo. Onke malanga sahlala sithwele emacala lesingawati. Why? We are not different to the one lwathwala emacala labengathi angawati. The same thing lebekade kuye kuleli langa khathi kithi. You are being accused for things you don't know. Are we together ke, bazalwane? Kufanele ukuthi silu understand lolu thando lolu, sihambe kulo. People will know ukuthi this one is different. Lo is a disciple of the Lord. Lento lela ngekhathi kuye, I cannot explain it. But ngendlela emukela ngayo timo nangendlela la responda ngayo etimeni is different. And before you know it, batawucala basonzele kuwe. Nase kunetinkinga, they will want solutions from you. Siyevana, bazalwane? Asesifunze la. Ephesians 5 verse 1 to 2. Bese lomunye ungivulela 1 Corinthians verse 13, 1 to 13. Sitawafundza nje bese sikhuluma kakhulu because of time. Ephesians 5 verse 1 to 2. 1 Corinthians 13 and then 1 John 4 verse 7. Ephesians 5 1 to 2, umbalo ufuna kusifundzela. Ephesians 5 1 to 2. Niphile impilo yelutsandvo njengobe Kristu asitsandza. Watinikela ngenxa yetfu. Waba ngumnikelo nemhlatshelo loliphunga lelimnandzi kuNkulunkulu. Cela uphindze usifundzele, makezana. Njengoba nibantfwana baNkulunkulu futhi naye anitsandza, yetamani ukuthi nibe njengaye. Niphile impilo yelutsandvo njengobe naKristu asitsandza watinikela ngenxa yetfu. Waba ngumnikelo nemhlatshelo loliphunga lelimnandzi kuNkulunkulu. Siyayiva ukuthi indzaba yelutsandvo is not optional. Akusinto loyikhethako ngoba ukhanuka ngaleso sikhathi. Love is not optional. Love is a commandment. Love is God. Love is from God. Kulula kutsandza umuntu longazange sekake akwente lutho. Angithi it's much easier. Much easier. How yathi, hey, yathi sisibani bani, ngiyamtsandza man. Yathi ngiyamtsandza, ubona indlela ahamba ngayo. Ngiyamtsandza. Uyabona? You have that warming up to that person. Wait until they do something to you. Sive lokho ukuthi kusatofanana yini. So it's easier to love somebody lo angakaze akwente lutho. We are not called for that kind of love. We are called for the kind of love letawuthi, "I love you even though yesterday you pointed a gun at me. I love you even though yesterday ngivile kwakuthi la emsebenzini bekunemhlangano, chairman bekunguwe, kuthiwa akucoshwe mina, but I love you." Different, totally different. Ngilela Jesu ke loluthando lolo. Lolu lwasusa Jesu esihlalweni sakhe sebukhosi, kumnanzi kukuhle konke. Wabuka phasi, kumnyama, kumunyu, kubhlungu. Kugcwele kufa, but wathi Jesu, "Ngila ngiyakhona ke lapha. I love them so much, I don't want to see them perish. I want to bring them up into the kingdom of light." Uthi ke make Zanele nakasifunza le scripture. Uthi ngilolo thando lesibitelwe kulo. Ngilela athi uNkulunkulu asikwente njengoba naye akwenda. Are we together? I know it's a difficult one, this. Asichubekeni sifunze. Sifunze 1 Corinthians 13 verse 1 to 13. Ngubani losayitholile? Nome ngikhuluma ngetilimi tebantfu netetingilosi. Kepha nangite lutsandvo ngiyatikhulumela nje. Ngifanana nelitfusi lelikhencetako nome insimbi lencencetsako. Nome ngingaprofetha ngati timfihlakalo tonkhe nelwati lonkhe. Noma nginekukholwa lokukhulu kungangekutsi ngingasusa tintsaba. Kepha nangite lutsandvo angisiyintfo yalutfo. Noma ngingaphana ngako konkhe lenginako ngondle timphuya nome futsi nginganikela ngisho nangemtimba wami kutsi ushiswe kodvwa nangite lutsandvo akungisiti ngalutfo. Lutsandvo luyabeketela, lutsandvo lumnene, lute umona, lutsandvo alutigabatisi futsi alutikhukhumeti. Lutsandvo alutiphatsi ngalokungakafaneli, alutifuneli kwalo, alucansuki, alunamagcubu. Alukujabuleli lokubi, kodvwa lujabulela liciniso. Lutsandvo lubeketela tintfo tonkhe. Lukholwa tintfo tonkhe, letsemba tintfo tonkhe. Lukhuthalela tintfo tonkhe. Lutsandvo alusoze luphele, kepha nome kukhona kuprofetha kuyawuphela. Nome kukhona tilimi tiyawuphela, noma kukhona lwati luyawuphela, ngobe sati incenye futsi siprofetha incenye. Kepha nasekufike lokuphelele, loko lokuyincenye kuyawuphela. Amen. Luthando luyethukwa every day. Luyethukwa. Kodwa alucansuki. Luthando luyahletshwa every day. Luthando luyasolwa every day. But luthando alujiki. Luchubeka lube luthando. Lolu lolujikako loluthi itolo bengimthanda ngoba kude la bekangente kona namhla songithukile angivani naye. Akusilo lolo. Akusesilo ke lolo. Lolo kuthi namhla si right. Kusasa asiko right ngoba ungithukile. Akusilo ke lelo. Love never fails to do the right thing. It doesn't matter ukuthi kwendekeni kuwe. Uthi lomunye umbhali Stephen Covey, it is not what people say to you or do to you that hurts you. It is how you respond to what they say or what they do. Uyeva make mango. It is not what people say to you that hurts you. It is how you respond wena to what is being said. How do you respond? Uma ngesuka nje la nangomzwakhe athi baba Mthethwa usilima. Kusede lokonakele. Kusede lokonakele. Athi solo sigadze kube khona lophendvulako. Uthe mzwakhe usilima kusede lokonakele. Yemzwakhe. Ngisilima mina. Eh? Usho bani usilima? Usho bani usilima? Yakhahlela phela mina uyeva yini? Ungijwayele kabi mina. Iyaqala ikonakala ke nyalo. Sekuyonakala nyalo. Do you understand what I'm saying? The response is bringing in pain to me, mina lokuthiwe ngisilima. And say sparka i confrontation. Uma ngabe mina ngidade uthi angisiso silima, ngihlushwa yini? Ngihlushwa yini? Phela lokuthi athi ngisilima akusiyo i-weakness yami, i-weakness yakhe ngendlela abona ngayo. Are you hearing me? Kuyi weakness kuye. Lokho usucabanga ukuthi mina ngisilima. Mina ngihleli na Jesu naNkulunkulu naMoya loyingcwele. Buqhamuka phi ubulima lapho nje? Do you understand what I'm saying? So le response yami ngiyo le tangibangela le pain. Ngiye futhi etawubangela ukuthi bese ngidikhaza sangisamthandi kanti itolo bengithi ngiyamthanda lo. Are we together? Niyangiva yini bazalwane? It is not what people say to you or what people do to you. It is how you respond. Wena. Ungithukile wathi ngisilima vele angimkhulumisi. Hawu. Okay mani ke asesive ke. Ukuthukile wathi usilima usamkhulumisi. Ungizwe yini vele lesilima wena? Ngoba kusena kwenteka kugwadiswa ukuthi uyathi uzilima vele. Are we together? So letintfo leti kufuna sisithi caphele. Kungako Jesu never responded to these things. Bebathi yena unenkosi yemadimoni ukhokha emadimoni ngelidimoni. Abuke Jesu wathi, "Le demoni lelikhokha lidimoni." Hayi. Into esikhathi salokuphendvula le nto le. Uyayibona le nto le? Ngithe nje isikhathi sekuphendvula lokhu. Abe ngatiphendvuli Jesu letinto. Incumbi yaletinto abe ngatiphendvuli. Because he was operating at a very higher level of love. Beka understand ukuthi hayibo. Lona ngeke angibide ngesilima lo. Nangabe ude i weakness tsite. Idzinga mina le weakness yakhe. Kokuthi ngibe mature and respond ngendlela letamente kokuthi atibone la kayinkinga khona. Luthando lwenta njalo ke liyamzuza umuntu. Are we together? Love never fails to do the right thing. Love never fails to evaluate. And always love must end up bringing somebody back from error. Nangabe umuntu wente isiphosiso lesikhulu kufanele ukuthi luthando lolu langa kuwe lumdonse limbuyisele lapho khona atatibona khona ukuthi ngente liphutha. Are we together? Bantu labasha. There's something I'm going to say to you. Ningahleki. Never. Basangichaze kuqala. Okay, ndayichaza nase ngifike kule value yesi2. Asibambeni lapho. Niyakhumbula ukuthi uma Jesu sekayitawubethelwa, seka approacha his last moments before the cross. Ukhuluma na Simon Petro, uthi Simon, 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 do you love me? Uthi Petro, yebo Nkosi uyathi singiyakuthanda. Uthini Jesu? Feed my sheep. Uyaphinza kwesibili, Simon, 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 do you love me? Uthi Petro, yebo Nkosi uyathi singiyakuthanda. Feed my lambs. Uyambuta kwesithathu, Simon, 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 do you love me? Athi Petro, hawu Nkosi, uyathi mos usingiyakuthanda. Sangaze ngibutwane kangaka. Why did Jesus Christ ask Petro that question? Funa kubona ukuthi khona in student sami le graduate next week. Why did Jesus Christ ask Peter that question at that time? Mhlukubetelani kodwa kangaka ngale mbuto lo so? Jesus Christ bese kakwendile kwaba clear kwekuthi Petro was going to take over the leadership of the church angithi bese kwatiwa lokho lokho ukuthi Petro uyawuba inhloko yelibandla. Jesu uyamkhumbuta kokuthi leli hour leli selifikile lekwekuthi mina ngisale ngikhwesha with all the comforts that I have given you before. Ngiyakhwesha kusala wena. But kwakumcoka lokuthi Jesu amkhumbute Petro kokuthi i leadership yelibandla, the only thing that qualifies one to lead is love. The only qualification lemcoka if you want to lead is love. He had to bring him to that issue of love as a qualifier for leadership. Sisebancane tsine youth sisatofuna kuhola. The one thing that will qualify you for that is love. Awutsandzi umuntu lotsandza wena. Utsandza nangu longakutsandzi wena. You love that person unconditionally. The kind of love lelitawumlandza ekufeni loyo muntu loyo limbuyise ekuphileni. If you can't love them, don't try to lead them. Leave them alone. If you can't love them, don't try to lead them. Simon, Simon, do you love me? Feed my sheep. Simon, Simon, do you love me? Feed my lambs. Are we together? Uma ngabe utawubahleba ufuna kubahola bayekele ungabaholi. Leave them. If you are going to hate them and still want to lead them bayekele, don't lead them. Iyabita lenkonzo le. Ibita ukuthi ube blind. Njengoba lisho iBhayibheli love is blind. Ibita ukuthi ube blind to their faults. Ube blind to their shortcomings. Ibita ukuthi wena ubone the full potential yalomuntu. Ungaboni lokunye loku wrong. Utakubona loku wrong, utacorrecta lokunye. But lawo ma wrongs lawo akasiwo la kungakwenta kokuthi wena bese uthi awusamthanda umuntu kodwa ufuna kumhola. It's impossible. This is why God has put us where he has put us. Kokuthi through the leadership of love bantu bambone uNkulunkulu. Bambone Jesu bamkholwe. Are we together? 1 John 4 verse 7. Sifunze nje verse 7 kuya ku 16. Angeke ngiyitolike ke le scripture lesi. Siyathi khulumela nje. Bathandzekako, asithandzaneni ngobe lutsandvo luvela kuNkulunkulu. Wonke umuntfu lonelutsandvo usuke atelwe nguNkulunkulu futhi uyamati uNkulunkulu. Kodvwa lote lutsandvo akamati uNkulunkulu. Ngobe uNkulunkulu ulutsandvo. Lutsandvo lwaNkulunkulu lwabonakaliswa kithi ngekuthi uNkulunkulu wathumela indvodzana yakhe leyodvwa emhlabeni khona sitewuphila ngayo. Ngulolo ke lutsandvo, hayi kuthi ngithi lesatsandza uNkulunkulu, kepha kuthi nguye lowasitsandza wadzimate wathumela indvodzana yakhe kutsi ibe yinhlawulo yetono tetfu. Sivile indzaba yoluthando Musa. Awuphindze angikhona lengakeva kahle ekucaleni. Bathandzekako, Yes. asithandzaneni ngobe lutsandvo luvela kuNkulunkulu. Luthando luvela kuNkulunkulu. Wonke umuntfu lonelutsandvo usuke atelwe nguNkulunkulu Wonke umuntu oneluthando utelwe uNkulunkulu. Futhi uyamati uNkulunkulu. Futhi uyamati uNkulunkulu. Kodvwa lote lutsandvo akamati uNkulunkulu. Lote luthando abatani naNkulunkulu. Ngobe uNkulunkulu ulutsandvo. Because God is love. Amen bazalwane. Aso ubuke makhelwane wakho umthi kancane. Uthi amen. Ungasho nekusho ukuthi hayi yashuba. Are we together? Praise the name of the Lord. Uthi Jesu nasakhuluma ngel commandment yeluthando in the book of Matthew where he summarize uthi the commandment of love is that you must love God with all your mind, with all your heart, everything within you. Umtsandze uNkulunkulu umkhonte futhi. Uthi lesibili i-commandment ifanana nale yokuqala. Love your neighbor as you love yourself. Your neighbor ke akusiyo lona lo wakhe eceleni kwakhe, ngulona lo ukhandza useceleni kwakhe ngaso sonke isikhathi. The next person is your neighbor. Are we together? Number 2, ngicela sale sivala la kule value yethu number 2. I-value yethu yokuqala yeluthando. It always leads to love. I mean, leads to salvation. Love leads to salvation. Love awutikhetheli kokuthi wena utsandza bani, unyanya bani. Sesivile ukuthi lo tsandzako ngulona lotelwe nguNkulunkulu futhi uyamati uNkulunkulu. Lo ngatsandzi angeke asho ukuthi bayatana naNkulunkulu. Are we together? Aseyimele nje, hey, uyanginyanyisa, uyanginyanyisa lo. Unonyanyiso bantu. Uyanginyanyisa, uyanginyanyisa vele. Uyanginyanyisa man lo muntu, uyangigcina man. Achamukaphi namagama nanga? Uyanginyanyisa, uyangigcina. Abuya kuJesu yini lawo? Ha? Abuya kuJesu yini? Do you know ukuthi the more you use those words, uyanginyanyisa, uyangigcina, uyanginyanyisa, uyangigcina, uyanginyanyisa, you are creating something that is contrary to the love of God. Niyayibona lento leyo? Okay. I-value yethu number 2 is forgiveness. Bantu labasha labakhethele amagama lalikhuni kangaka batali, ngitangicolela. Ngibo labakhethele le issue le kokuthi bafuna tintfo letitawenta ukuthi kube easy to identify ourselves as a church. Nekuthi nangabe sekunebulikhuni yini lokutasilida, sitawuholwa yini tsine? Nasekuphele konke around us, we must be found to be holding on to these things. Sekuphele konke funa ngitholakala ngibambelele kulolu thando. Kuhle komuntu lo wakade nisagibele emabhasi nanga lokuthi nakugcwele ume la mkhathisini ubambela itulo. Ubambelele kulolu thando. Sekuphele konke. Are we together? Okay, forgiveness. If forgiveness will lead to growth and blessing. Wakwambona umuntu ongacoleli akhula. Konke nje kwakhe kumile kuyashisha nje. Akakhulu lo muntu. Akakhuli kuma relationships akhe. Because wena njani? Akacoleli. Akacoleli. Akakhuli in grace because akacoleli. Akakhuli in blessing lo muntu because akacoleli. I-unforgiveness nako stopha, uyabona stopha sesinki, yasibona, this is a spiritual stopper. Now ufuna kuvimba konke, i-growth and blessing and everything, hlala nje ungacoleli, stopha leso, thatha nje ufake lapha. I'll tell you why I'm saying this. Asifunze Ephesians 4:32, one verse. Njengobe kodvwa phathanani ngebumnene, nihawukelane, nithethelelane njengobe naNkulunkulu wanithethelela ngaKristu. Okay, God forgave us. Wasithethelela ngaKristu, angithi. We are here because we are forgiven. Ngibalo ongazange athethelelwa la. Asekaphakamise isandla sito sivala le nkonzo vele sale sithandazela yena nje yedwana. Ngibalo ongazange athethelelwa. Okay, who was forgiven la? Ngibalo wathethelelwa. We are here because we were forgiven. Ngicela kubuta ke. Lesikhathi uthethelelwa wena, waxolisa yini wena kuze uthethelelwe? Hayi, ngiphenduleni phela bafethu. So lokuthethelelwa kwakho awuzange uxolisa. Wavele nje wathethelelwa. Kude la waxolisa khona. But ingani wena nasekungawe sofuna wonke umuntu axolisela kuwe? Ihamba njani lento kani? Ichamuka le ndzaba ukuthi kufanele usinyalo wonke umuntu avele nje axolisela kuwe kuze kuhambe kahle tintfo la esontfweni. So uphocakele ke sonke ke funa Nkosi yami vele. Wathethelelwa wena. Awuzange soke uxolise kodwa. And every day futhi uyona uyaqhubeka uyathethelelwa. Every day. The blood of Jesus Christ was given to you once and for all. Uyathethelelwa kuna Jesu lohlele embi kwababe every day uthandazela wena uthi mthethelele babe. Wagezwa ngengadi yami lona mthethelele. Awuxolisi wena. Uyavuka nje. Kodwa wonile. Siyacela sona wena kufuna kuvalwe inkonzo sonke sixolise kuwe. Impela nasingakaxolisi ukuthi awu kude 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 livesi litawehla la kude. Kukwate wena. Live ngeke lehle ngoba wena ukwatile. Kufuna sixolise kuwe. Listen. As long as uphila la emhlabeni, ikakhulu na usebandleni, ikakhulu nangabe wena umntwana kaNkulunkulu. Maye utawuxolela. I promise you. Utoxolela. You like it or not. Nina abantu labasha. Uma ngabe ningafuni ukuxolela njengathi thina lesi sinebafati nabobabe. Ngcono ungamthathi umuntu noma ungathathwa ke wena. Because ngiyakutshela mina. Utoxolela uze utofika nako esontweni eminyango la ngelisonto soluxolela. Anikangiva. Utoxolela uze ungene la solo uxolela. Hlala ke nemntwana yemuntu utoxolela. Impela uxolela. Utoze ufike la. Solo uxolela. Na usuka la utoxolela uzobuye next week Sunday ungene la. Solo uxolela. Solo uxolela. Solo uxolela. Ngoba wow. That is how this life is. Ngeke futhi uze uyishintshe ngekungaxoleli kwakho. Utihlupha wena uma ungaxoleli. Uthatha stopper uvala your spiritual life. Lona longafuni kumxolela utokuxolela yena achubeke. Sale wena nesitopha sakho. It's what it is. Sometimes babe phakathi siyesikwate lapha uzo ngeke ngize ngikudle nalokudla kwakhe lo. Awuvele nje asimoya loncele hey xolela wena. Ubese uyadla. Nabakuletha ngikuthathe. Athi moya loyingcwele before udle bonga. Father, we thank you for this meal. We ask that you bless the hands that have prepared it. Amen. Fake emlonyeni. Kuthi uhla funa ngeke ukukwata noma ngeke kujabula sekwakho lokho. Sekungekhathi. And you have blessed the hands that have prepared it. Ilula nje lento. Aqeda kudla kuphelile nalokukwata. Iyaqhubeka impilo. We move forward. Niyangiva yini? As long as usaphila umntwana kaNkulunkulu usetoxolela wena usangaqali. Because this forgiveness thing ayiqalanga ngawe. Yaqala ngaNkulunkulu. The day he decided kwehla ashiye isihlalo sakhe sebukhosi ehlele emhlabeni la kube abe kumnyama khona. Lokhu lakwenda ukuthi afike ahlalela kulesiphambano lesimnyama kanje ligama lako is called forgiveness. Wasicolela. Impela tawudzinga ukuthi namhla utisothe before ulale. Ubakhumbule bonke lolo ongafuni kubacolela and release yourself from them. Angeke ngisho ukuthi release them ngoba bona wakucolela baqhubeka nempilo yabo kusele wena. You need to release yourself from them. Release yourself. Forgive. Forgive. Asifunze Matthew 6:14 verse 15. Matthew chapter 6. Lo munye angifunzele Colossians 3 verse 13. Ephesians, sorry, Matthew 6, Matthew 6 verse 14 na 15 bese 1 Colossians 3 verse 13. Ngobe nangabe niyabathethelela bantfu tono tabo, neyihlo losezulwini uyakunithethelela. Niyayiva indzaba? Ufunze 14 na 15. Matthew 6. Kodvwa naningabathetheleli bantfu tono tabo, neyihlo angeke anithethelele tono tenu. Niyayiva mos indzaba? Simple and straightforward. Forgive people because you are also forgiven. Uthi lomunye forgiven people bantu labacolelwe they forgive easily. Bantu labacolelwe ngibo labacolelako. Forgiven people forgive others. Nangabe uyathi usiwacolelwa colela. And don't ungabeki ama conditions ekucolela. Wabekelwa yini wena i-condition? Nawucolelwa tono takho. What condition was put there? Good. If you are going to be a disciple of the Lord Jesus Christ, you are going to do exactly what the Lord did. Are we together? The biggest problem lesinayo bazalwane as human beings and particularly in the church. Ngake ngayikhuluma lento la esontweni. Ngiyayiphinza namuhla. Because I sense that the Holy Spirit wants us to go back to this issue so that asinikete ema breakthroughs ethu. The most serious thing in life is to go through life ungakathetheleli ikakhulu nabo abantu loweta ngabo la emhlabeni. Niyangiva ukuthi ngithini? If you want to be free, forgive your parents. It doesn't matter what they did or what they said. Get out of that trap today. As you hear the Spirit of God say so. Get out of there. Today, if you hear His voice, do what the Spirit says. One, we had no choice over our parents. Abachuzwanga ngithi. Are we together? We had no control over the things mhlambe lesithi batenda kithi. We had no control. Na namhla futhi we have no control. Noma ungafisa, you have no control. There's one thing that God has given you. The act of forgiveness. To release yourself from that vicious circle. One of the 10 Commandments was, or is, honor your father and your mother, that it may be well with you and that you may live long in this earth. The only commandment with a promise, the only one. Siyadzinga kubuyisana at that level of life. Siyadzinga kubuyisana. We need to go back and say, noma ngabe ngiyathi ukuthi umntali wami beka wrong, I am going to be the one that is going to take the first step and say, "Mom, I'm sorry. Dad, I'm sorry. I'm sorry that things are like this. And today, I am here because I want to see a change. I want to see God move in my life and in our family. I want to remove the spiritual stopper. They're responsible for stopping everything in our lives." Size sicabanga ukuthi siloyiwe. Kuthiwa hayi kunema cases lapha. Baloyiwe labantu. Simple thing. Let's sort it out, bazalwane. Amen. Asifunze Colossians 3 verse 13. Colossians 3 verse 13. Nibeketelelane, nithethelelane nangabe umuntfu akhube lomunye, ngobe phela neNkhosi yanithethelela, nani ke yentani njalo. Amen. Awuphinde usifundzele. Nibeketelelane, nithethelelane nangabe umuntfu akhube lomunye, ngobe phela neNkhosi yanithethelela, nani ke yentani njalo. Amen. Today we are dealing with the spiritual stoppers in our lives. These are powerful tools, bazalwane, that are going to liberate us. Atasikhulula. We are going to begin to experience a better life in Christ. So understand ukuthi sasindziselwani in the first place. Are we together? Sisindzisiwe thina. Sikhululiwe. Let us not go back to the things lesatiko kahle kamhlophe ukuthi tiyasibopha asisakhona ukuchubeka kule mpilo le. These are the values that I'm giving you today. Lesitawuphila ngawo. Latawusenta ukuthi sibe highly highly effective etintweni taNkulunkulu. Sibe ngilabantu leNkulunkulu afuna kubasebenzisa. Many of us, all of us, God wants to use us, but asisiko available because of certain things. Akamsebenzisi uNkulunkulu umuntu ongathetheleli. Akamsebenzisi uNkulunkulu umuntu longafuni kuguidwa noma kucontrolwa luthando. This is a kingdom of love. This is a kingdom of forgiveness. Are we together, bazalwane? These are the people that God is looking for. The disciples of the Lord Jesus Christ. Lokhu laba labenda lokhu lokwentiwa nguKristu. Lokhu lobekwentiwa nguKristu. Nabo ke uNkulunkulu labafunako. We need to take a step, bazalwane, and move away from being a religious people. Mina ngiyamangala mina. Khona story lengasiva. Sangilimata emphefumulweni wami. Not so many days ago, but nje kunalomunye sisi, she was going through difficult times, tough times. Her family was not there for her. Labantu lathi bobhuti wakhe abekho, but bakhona and they're enjoying life. She's trying to run a business. Things nje akuhambi nje kahle. Uze ufika at a point lapho khona so ucala kucabanga ngetintfo leti wrong. She's thinking of suicide. She's thinking of doing certain things. Ngani ngiyabona labanye nasekubabhethela benta so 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 so. And then I said, "Angitshele. Just tell me. Labantu lofuna kubalingisela kuhamba njani empilweni yabo?" Wathi na ngibona ngathi kubahambela kahle. I said to her, kuba ngisiwu umzalwane, kuba ngisumfundisi, bento okushaya nge-high five la. Undize uyolwa lapha. But because. I have been called by the Lord and I have been transformed and changed. Let me tell you. Lama decisions ofuna kuwenta nyalo are not coming from God. They are coming from the one who frustrated you. Sathana bekafuna uzufike lapho bese ukuniketa lama solutions lawa labheke eceleni. Wathi ke yena kimi lo sisi, she was very honest. Wathi ngihlushwa into yinye. Ukhona lomnye sisi lengimjwayele. Uyakholwa sesontweni. Wathi kimi, "Yesisi ungathi bambelele hamba wendele ntfo le." How? Seriously? Is that the kind of advice that we would give to each other? Luthando lolo. Do we really have disciples here? Noma sinebantu labasondzako nje. A disciple of the Lord Jesus Christ would never say, hamba uthengisa umtimba kutakulungela. Are we together? Sikhona abazalwane. Sikhona endlini yenkosi. Amen. Sisende only two. Nalesi two asikayicesi i value sitawuchubeka next week. Siyicetsele and then we go to value number 3, value number 4 and value number 5. But if the Lord has spoken to you today about anything that we have said, may He bless you. And may the Lord guide you. And may the Lord transform your life. Are we together? Asiphumeni bazalwane, let us be driven by love. Baholi labade luthando siyababona. Angikhulumele esontweni kuphela, everywhere la kune leadership khona. Uyambona umuntu who is not leading out of love. There is a serious problem out there. There's a leadership problem because the leadership lekhona is not driven by love. It is not driven by forgiveness. It is not driven by a desire to see people change. Sifuna kubona abantu bachubeka bahlupheka so that sitochubeka sibe kule authority tsine la itikwabo. And that is not from God. Amen. God bless you bazalwane.